Við viljum öll upplifa öryggi og vellíðan í vinnuumhverfinu. Þá eru meiri líkur á að við eigum heilbrigð samskipti, sýnum ábyrgð í starfi og náum árangri saman. Þannig getum við dregið verulega úr líkum á óöppum, slysum og vanlíðan á vinnustöðum. Áætlun öryggi og heilbrigði er mikilvæg leið að þeim ávinningi. Áætlun öryggi og heilbrigði felur í sér áhættumat og áætlun heilsuvernd og forvarnir sem saman stuðla að öryggi og vellíðan starfsfólks. Má því segja að sé að ræða skriflega samantekt eða yfirlit yfir áhætturnar á vinnustaðnum og hvernig bregðast þurfi við þeim. Kíkjum aðeins að þetta saman, því lykilatriðið er bara að byrja. Fyrsta skrefið er að framkvæma áhættumat. Það felur í sér að greina hugsanlegar áhættur í vinnuumhverfinu. Einnig þarf að meta líkurnar á því að þær raungerist og þá hversu alvarlegar afleiðingarnar yrðu. Þegar áhætturnar hafa verið greindar og metnar, þarf að forgangsraða hvaða áhættur við þurfum að bregðast við fyrst. Greiningin felst í að skoða hvernig störfin eru unnin til að kortleggja áhættuna sem fylgir þeim fyrir starfsfólkið og eftir atvikum gesti og viðskiptavini. Það er engin ein leið betur en önnur við greiningu á áhættum í vinnuumhverfinu og þarf því hver vinnustaður að finna þá aðferð sem hentar best umhverfinu og starfsemi hans. Mælt er með að líta ávallt til 5 meginþátta vinnuverndar. Enginn þekkir vinnustaðinn betur en þau sem starfa þar. Samvinna við starfsfólkið er því lykilþáttur, því það þekkir vinnuumhverfið vel og þá sérstaklega störfin sín. Þess vegna er mikilvægt að staldra við og spyrja spurninga. Til að einfalda matið getur verið gott að nota litakóðað kerfi eða töflu sem gefur góða yfirsýn. Alvarleiki gefur til kynna hversu miklum skaða áhættan getur valdið og líkur lýsa því hversu líklegt er að áhættan raungerist. Áætlun forvarnir. Þegar áhættumat liggur fyrir, þarf að velja aðgerðir til að koma í veg fyrir áhættuna eða draga úr henni, þannig að hún hafi óveruleg áhrif á starfsfólkið. Slíkar aðgerðir kallast forvarnir. Dæmi forvarnir er til dæmis þegar handrið eru sett á verkpalla, eða notuð eru fallvarnarbelti til að koma í veg fyrir fall úr hæð, mynd er á mikilvægi heilbrigðra samskipta með skýrum skilaboðum og þegar notað er léttitæki til að draga úr áhættu á einkennum frá stoðkerfi. Best er að grípa til allra nauðsynlegra forvarna þegar í stað. Komi hins vegar í ljós að ekki er hægt að bregðast við öllum áhættunum á sama tíma, þarf að forgangsraða þeim. Mikilvægt er að bregðast fyrst við áhættum sem eru líklegar að raungerist og geta valdið miklum skaða og svo koll af kolli. Þegar forvarnir hafa verið ákveðnar er mikilvægt að skrá þær niður, tímasetja innleiðingu þeirra og tilgreina hver beri ábyrgð á því að fylgja innleiðingunni eftir. Neyðaráætlun tilgreinir viðbrögð við sértækum áhættuþáttum eins og eldsvoða, náttúruvá og alvarlegum veikindum eða slysum. Neyðaráætlun skiptist í slysaáætlun og rýmingaráætlun. Slysaáætlun lýsir því hvernig bregðast eigi við slysum eða alvarlegum veikindum sem geta komið upp á vinnustaðnum, svo sem að veita fyrstu hjálp, hringja á neyðarlínuna eða tryggja að nauðsynlegur búnaður sé tiltækur á vinnustaðnum, svo sem sjúkrakassi og slökkvitæki. Rýmingaráætlun lýsir því hvernig bregðast eigi við alvarlegum atburðum eins og eldsvoða, leka hættulegra efna eða náttúruvá. Markmiðið er að tryggja öruggan og skjótan brottflutning starfsfólks og annarra frá vinnustaðnum. Mikilvægt er að skilgreina flóttaleiðir og ákveða söfnunarstað þar sem öll eiga að hittast eftir rýminguna. Mikilvægt er að kynna starfsfólki efni neyðaráætlunar og sjá til þess að viðbrögðin séu æfð reglulega. Þá aukast líkur á öruggum og réttum viðbrögðum þegar á reynir sem gæti bjargað mannslífum.
Áætlun öryggi og heilbrigði er lifandi skjal sem þarf að endurskoða reglulega. Þá þarf að fara aftur yfir áhætturnar í vinnuumhverfinu til að kanna hvort þær hafi breyst. Á það til dæmis við verði breytingar á vinnuumhverfinu eða slys eða næstum slys hefur orðið. Jafnframt þarf að meta hvort forvarnir hafi skilað tilætluðum árangri og hvort þær þjóni enn tilgangi sínum. Stundum getur þurft að grípa til nýrra forvarna eða endurnýja þær sem fyrir eru. Atvinnurekendum ber að sjá til þess að gerð sé skrifleg áætlun öryggi og heilbrigði og þurfa öll á vinnustaðnum að taka þátt í þeirri vinnu sé þess óskað. Oftast er málið bara að byrja, því við erum jú vön að meta aðstæður til að koma í veg fyrir slys, veikindi eða óhöpp í daglega lífinu. Hefurðu kynnt þér efni áætlunar öryggi og heilbrigði á vinnustaðnum þínum? Vel unnin áætlun leggur grunn að öryggi og vellíðan starfsfólks og kemur þannig í veg fyrir slys og vanlíðan. Því er til mikils að vinna. Öll heil heim. Vinnueftirlitið.